kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Thil tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr bia liŋ rɛy wi̱c kä Gambela kä Mizan, ɛ lɛr mi ci rɔ di lar in wi̱ni. Ca lat do̱k kɛ kɛn kɔn in dee pay wä ti cɛ tekɛ cieŋ Nuɛr mi ca dee näk in wi̱ni, ɛ nɛy ti ci rɔ rialikä ti la bär. Ɛ wa jɛn ti gua̱a̱th mi cɛ wä thi̱n lo̱ cɛ wä kɔk wi̱i̱ Gäpɛkä. Ɛn gua̱a̱th mɔ ci dhɔɔl ɛ tɔ̱ cikɛ ben kä jɛ ti jäl kɛ ŋɔamni ti kɛn kɛ tɔ̱w. Ɛn gua̱a̱th mɔ cu ram kɛl cu ben kä jɛ kä lɛr ɛ jɛ malɛ, malɛ. Mi ciɛ malɛ lo̱c jɔ malɛ cu gat cu lo̱c jɔk cu kɛn ŋa̱c wä ram mɔ Nuɛr. Ɛn gua̱a̱th mɔ cu bɛr rɔy kɛn cu ben kä jɛ kä ŋoc kɛn kä jɛ. Ɛn guɔ̱m mi ci nyal kiɛ ciek mɔ mi cɛ weŋ nɛn cɛ guic a cu ŋoc. Cu buny cu käny raar kä cu kɛn ɛ luäk. Ca lat ɣöö kɛn bɛr tɔ̱ cakɛ kɛp kiɛ cakɛ yɛn kɛ kui̱ri kɛ mɛn ci kɛn ɛ dee lat. Dee kulɛ jiök ni yɛn Nuɛr diaal kɔn ti rɛy kä Gambela kä Mizan ɛn thɔŋ mi, Mizan Tɛpi ni ri kɔn ti kä university ni ɛn thɔŋ mi. Dee jiök ɣöö tiɛɛt ɛ ro̱dun jakɛ kum kä a thiäk kɛ yɛ. Kɛ ɣöö rik kɛ ti kɛ rik ti bɛc bɛc. Run cäŋ dee yiër an derɛ jiɛn run thil ram bi diɛɛr kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ kä rik kɛ ti kɛ rik la lat kɛ kä ca ka guɔ̱ɔ̱r kɛ. Dee yɛ ro̱dun kulɛ jak ɣöö dee yɛn ti kɛɛl dee yɛ rialikä dee yɛn ŋa̱c ɣöö ti yɛn dee. La bɛ ro̱dun a lar a lär gua̱n ni kɔn yɛn thi̱n. Wëë bä kɛn wee diaal kɔn te rɛy wi̱n ti go̱o̱l kɛ ɣöö mi riɛn gua̱a̱ kɛl. La bɛ ro̱dun a tiɛtdɛ kɛ ɣöö tëëkɛ naath go̱rɛ ɣöö dee kɛ yiey naath dee kɛn kɛ bath baaŋ. Dee kɛn yiey naath dee kɛn kɛ bath lɔrä. A cäŋ thilɛ mi rom yɛn raan bä dee yiëë derɛ jɛ bath kɛ kui̱rɛ kɛ mi naan ci tuɔɔk rɛy wi̱c kä Gambela. Ŋäc kɔn ɣöö to ɛn ko̱rɛ ci tuɔɔk ci naath ci yiëk ɛn cikɛ tɛth niɛn thi̱n, kä tëëkɛ naath go̱r jɛ bä ɣöö dee kɛ ti jiäk dee kɛn kɛ la̱t thi̱n. Go̱rɛ jɛ ɣöö yɛn bia go̱r ɣöö bia ri kɛɛl, bia run ɛ ka̱p ɛn gua̱th ti yɛn thi̱n yɛn i̱ ti naath. Nɛmɛ jɛ lɛr dee yɛn liŋ ɛn gua̱th mɛ kɛ kui̱ Gambela kä Mizan Tɛpi kɛ riɛk kɛ da̱a̱n ci rɔ dee la̱t thi̱n. Go̱rɛ jɛ bia ruac bia jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee ni diaal, dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ. Nɛmɔ jɛ lɛr dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱th mɛ bia ti kɛ mal. Nuɛr Online TV.